No nii, ma siis loen. Mariannel on rahva laulu Sinisilmad, mis oleks just kui sees poolt valgustatud. Kui ma temalt küsin, mis ta arvab armastusest, naeratab ta endamisi, otse kui varjaks ta mõnd helget saladust. Asi on vastastikuses mõistmises, ütleb ta järsku. Ning lööb see rama, kuna just sel hetkel astub sisse Johan ja istub Marianne kõrvale. Ta paneb käe kaitsvalt naise õlgade ümber ja Marianne surub end tema vastu, naeratades turvatundest ja usaldusest. Aknast paistab sisse ere aprillikuine päike, mis kuldab Johan ja Marianne armsat kodu. Ma lahkun ja arvan märkavad, et neil on vaikne hea meel minu kadumise üle, sest nüüd saavad nad jälle teine teise päralt olla. No, suur äärane! Ja ma oleksin peaaegu kreepsu saanud, kui ma seda meistriteost lugesin. Uudne. Me tahtsime kõik ümber teha, aga toimetusest öelda, et kahjuks on juba liiga hilja. Meil oli plaan isegi kaevata kusagile sinna, aga... Noh, jah, tütred ja emad ütlesid, et kõik on suurepärane. Ma mõtlesin, et ükskõik jäägu see asja sinna paika, et mis seal ikka... Mind paneb kõige rohkem imestama ja nördima see, et siin ei ole mitte sõnagi minu kaunitest silmadest, mis on seespoolt valgustatud. Katariina, kas sina ei leia, et minu silmad on ka säravad ja valgustatud? Mulle meeldib, kui nad on nagu pimedus. Äärmiselt seksikas igatahes. Katariina on viimasel ajal sinust tõsiselt sisse võetud. Sa tahad minuga ära pugeneda, Johan? Oi, minul oleks küll väga hea meel, kui Johan natukene nagu mingi vaheldus saaks. Ta on juba mingi, mis me oleme, 10 aastat nii abielulist elu elanud ja pole korda küll aisa löönud. Tõi, jah. Jaa, ega ma võtsin kohe algusest peale. Tegin kohe sellise plaani, et ma usun kõike, mida minu mees mulle räägi. Kuuled! Sa kuuled, mis ta räägib? Jah, ainult, et Johan valetab palju nutikamad kui sina, ma arv. Oi, minul ei ole üldse fantaasiat. Ei, see on õige. Ei, Katrin on õigus. Täiesti Katrin on õigus. Sest mõttes, et inimene, kellel fantaasiat ei ole, see valetab tõesti kehvemini kui inimene, kellel see fantaasia paras kui vohab just. Just nimelt. Peeter vürtsitab oma seletsi alati täiesti ebaloomulike nüantsidega. Kuigi ma olen tegelikult vahel päris liigutatud. Muuses. Ma lukesin Peteri artiklid tehnilises maailmas, isegi mina sain aru, millest jutt oli. Sina kirjutas Katariina. Sina, Katariina. Nii nutikas. Ei, seda ma olin Saksamaal siis, kui mulle helistati. Ja siis Katariina kribas valmis. No, aga miks sa siis sinu nimi all oli, kui Katariina selle kirjutas? Ei, see ei ole mingi diskrimineerimine. Me teeme alati tööd koos, te ei tead seda väga hästi. Kadestusväärne. No sa ei õppes tegelikult nii, kui sa teaksid, kuidas meil need asjad tegelikult keema. Meil on... On nii, meil on praegu päris põrgu ju. Tervist. Mis? Kas meie võiks lihtsalt nautida? Kuule, ei jääma Katariina, mis siis toimub? Ei toimu midagi. Elu. Mitte midagi ei toimu. Vahete vahel lihtsalt. Minu arvates on... Peeter lihtsalt mõin. Mul on nõu olla mõnn. See oli see hea fantaasiga mõnn. Ei, selles mõttes, et ma olen loomulikult paras kuradi persevest, aga mis siin ikka teha. See on, siin ei ole midagi teha, kus see on mul kaasa sündinud. Kas me võiks nüüd tunda mõnu mõnusest õhtusöögist, jätta laskumata elu sügavatesse kiertkäikudesse? Toit on väga maitsev. Muide, Katariina, sa oled palju parem kokku kui mina. Võtame kohvi ja konjakit. Aga mina hakkan koristama, mul meeldib koristada. Ei, Marianne. Ei. Küll ma koristan. Mulle meeldib ka koristada. Peeter! Peeter!
Soovid sa sigarit? Mul on mõned peenemad. Sorry, kuule ma jätsin maha. Tõesti või? No õnnitlen, õnnitlen. Peter on viimasel ajal iljem närviliseks muutunud. Ja ma väga palusin, et ta hakkaks uuesti suitsetama. Ta ei hakka! Ta mööleda ei hakka! Minu närvidel tantsu lüüa. Mina ise ei saa ju maha jätta. Nii et ma olen sellele käega teinud. Terve päev on selline peavalu. Ma pean. Ja teie võite siin need oma häbiväärseid kokemusi jagada. Tuhu, kus nii? Juhan alustab. Minu pole ühtegi. Mis see oli? Lõhnud, jah. Paistab, et teil on praegu raske, jah? Raske? Jah, see võib olla see õige sõna. Aga miks te siis juba ära ei lahuta? Vastu pidi, Marianne. Me läheme nüüd pikale ärireisile välismaale. Kogu meie heaolu, meie elu kvaliteet rajaneb sellele, et me hoiame kokku. Me teeme kõik koos, saad aru? Peter on kõik minu nimele kirjutanud. Ja kõik need firmad, mis meil on, baseeruvad sellele, kuidas me üksisega läbi saame. Ja kõik need sünteetilised materjalid, mida leiutatakse, mida me katsetama peame. Kõik lindaks uppi, kui me lahku läheksime. Ei ole mingit võimust. No hea, aga te võite olla ju lihtsalt töökaaslased ja elada kumbki oma elu. Sa ei arva, et me ei ole seda proovinud. Sa ju tead. No, tõsi küll, jah. Peter muutub teiste naistega impotentseks. Nüüd ütleb. Ma ei tea, kas ta valetab, aga mulle tundub, et just selles osas ta räägitab. Muutub teiste hullumeeseks, kui ma tulle selja pööra. Kummalisel kumbel on ta väga peen ja õrn, armaste. Mulle päris meeldib temaga magada. Muidugi siis, kui mul on keegi peen. Mis sul praegu siis ei ole? Ei. Ja andagi lõpu. Vahene sina? Janne ei saanud kaksik eluga hakkama. Ja ainus, millega mina hakkama saan. Nii et nüüd on päris kurad tahad sõdra. Vihkan Peterit nii, et ma peaksin ta surnult piinata. No, aga kas sa Peteriga oled rääkinud või? Sa oled päris liigutav kunagi. No, aga kunagi oli teil ju ammu küll, aga kunagi oli teil ju väga hea suhe. Ma räägin sulle midagi, mis mind ennast. Ei mestama paneb. Kõige selle pasa juures, milles me Peteriga oleme, tunnen ma tema vastu mingit lootusetu tõrnust. Nagu tunnen tema, mõisan, saan aru tema tühjustundest, tüdimusest, hirmust, paanikast. Kummalisel kombel mõistab tema minu juures midagi, mida mitte keegi ei tunne, mitte keegi teine. Peter armastab minu kohta öelda, et ma näen välja nagu naine, aga tegelikult olen läbi lõhki mees, mis mees. Oma arvan, meil on päris õigus.
No, no saame siis täna õhtul veel kohvi või homme hommikul veel. Me oleme siin poolpudelik õljakid ära joonud. Jah, seda ma näen. Kurat, see on tegelikult päris põnev. Mis asi on päris põnev? See teie abielu, ma mõtlen. Et, noh, Johan ja Marianne. Marianne ja Johan. 10 aastat olete koos olnud, olete või? Ja siia maani ei ole ühtegi laipa riide kapis või? Nii mulle kui Johanile meeldib koristada. Selles mõttes me oleme natuke lohakad olnud. Kuule, aga selle asja me saame korda ajada. Kuule, ma helistan sulle järgmine nädal. Paneme aja kinni ja ajame selle lohutuse asja korda. Mis sa arvad? Kurb on see, et kui Peter kaineks saab, siis hakkab ta kahetsema. Siis hakkab ta arvutama. Rahast rääkimine on Petri jaoks nagu toa koristamine. Et selle üle võib arutada, selles võib rääkida. Aga peas, et üldiselt jääb kõik minna nagu on. Ja kui Peter juba, vabandust, lahutusest rääkima hakkab, siis ma tean täpselt, kui palju ta on ära joonud ja kui palju on aega solmanguteni. Täpselt, noh, mis ma rääkisin, eks ole enne? Et tema on ju meil ärimeeks. Noh. Kusjuures rõhuga mõlemal sõnal. Ja mis moe kunstnik veel, eks ole, siis ta on ju veel intelligentsus kvoot on, kurat teab kui kõrge, eks ole, ilus on, no? Ei, no on. Ja kurat, see on luksus pakend. Mina ei tea. Mul on üks korralik küsimus tegelikult küll. Huvitav, kuidas ma su jalge vahele pääsesin üldse? Ma ei hoidnud jalgu koosid. Ma arvan, et me tellime nüüd külalistele takso. Me saadame nad ilusti koju, sest järgneb see ei vaja publikut. Mina arvan, et meie kallitel külalistel on punane lint ümber kõhu. Slef on selja peal täpselt nii nagu Martsipani põrsastel lapsepõlves. Oi, mäletad, oli nii. Kuule, ma arvan, et teie moraalile tuleks kasuks ausalt öeldes piiluda natukene põrgu alumistes ringides. Mis sa arvad, kas on üldse midagi vastikumad, kui naine ja mees, kes teinedest vihkavad? Kas on vastikumad pilti olemas? Lapse piinamine vist on võibolla veel uudsem. Kuule, aga me olemegi sinuga ju lapsed. Vähemalt üks asi on kindel. Sügavamale pasa sisse ei ole enam võimalik langeda. Nii et ma arvan, me oleme lahutuseks valmis. Eeldusel, et sa tuled mõistusele ja me kirjutame samal hetkel samadele paperitele tunnistajate juures ole kulalla. Mina aitan hea meelega. See laseks mind nagu nii võimaks. Mis arvad, sa oled asendamatu või? No, see ei seotus, et sa ei saa teiste naistega hakkama. See on huvitav tähelepanek midagi. Mina arvan, et sa oled tegelikult natuke paanikas. Sest Jan on vist kadunud, eks ole? Sa pead oma vana Peteriga leppima. Ja sina arvad, et sa oled ainukene. Tõesti liiguta. Vabandage, sõbrad, ma abikasa tahab tõtt kuulda. Ütlen sulle ühte asja, Peter. Sa oled mulle ülimalt vastik. Eriti vastik oled sa mulle füüsiliselt. Ma palkaksin nendel kas või magata ja et sind oma suguelunditest välja loputada. Nii möödub päeva järel päev, ei iial pöördunad ja vastu... Oita, mis sõna tähendavad üldse? Ja taega ja on. Ja taega Marianne. Järgine asseeni tähendab pealt vaadata. Te olete meil kõige paremad sõbrad, aga... Nüüd juhtus küll midagi, mis ilmselt ei ole nii hea vaadata ja mis edasi hakkab juhtuma, ei ole ka teie silmadele maailma. Aga siis... Hea taiga! Jah.